Chèvre-mouton titre, le concours de beauté du village. Dans un petit village perdu entre les collines et les champs d'ignames, les animaux vivaient en parfaite harmonie, ou presque. Ce jour-là, tout le monde parlait d'un grand événement, le tout premier concours de beauté du village. Le chef du village, fier et moustachu, avait décidé d'organiser le concours pour célébrer la moisson. Les animaux de la ferme, les enfants et même les anciens étaient rassemblés autour de la grande place. Des tambours résonnaient, les femmes chantaient, et les animaux s'étaient fait beaux. Le chien portait un collier en pagne, le coq avait lissé ses plumes, et la chèvre, la chèvre avait décidé de briller. La chèvre, fière et malicieuse, se regardait dans une bassine d'eau. Oh là là, quelle élégance! Mes cornes brillent comme des étoiles. Le mouton, de son côté, se gonflait la poitrine. PFF. Regarde-moi, tout en laine naturelle. Pas besoin de miroir, je suis la douceur incarnée. Le coq, qui servait de présentateur, monta sur une pierre et lança. Mesdames et messieurs, voici le grand concours de beauté. Catégorie spéciale, les animaux du champ. Les premiers concurrents défilèrent, la poule avec ses poussins, l'âne avec une fleur sur l'oreille. Et enfin, la chèvre et le mouton firent leur entrée, sous les acclamations des enfants. La chèvre marchait comme une reine, levant ses pattes avec grâce. Le mouton trottinait fièrement, secouant sa laine comme une star de la mode. Le coq demanda. Chère chèvre, pourquoi devrions-nous vous élire plus belle du village? La chèvre, la tête haute, répondit. Parce que j'ai le regard d'une déesse et l'élégance d'une montagne. Les villageois applaudirent. Puis le coq se tourna vers le mouton. Et vous, cher mouton? Moi? Eh bien, je suis la douceur du village, le symbole de la paix et de la laine chaude. Mais la chèvre, moqueuse, lança. Oui, mais ta laine, il faut la couper pour te rendre présentable. Moi, je suis belle au naturel. Le mouton riposta aussitôt. Au naturel? Tu veux dire avec ton odeur de cabane? Les enfants éclatèrent de rire. Le coq intervint. Dousement. Ce n'est pas un combat, c'est un concours de beauté. Le jury, composé d'une vache, d'un vieux chien et du chef du village, se réunit pour délibérer. Après quelques murmures et beaucoup de rires, le coq annonça le résultat. Et le gagnant du concours de beauté du village est le coq lui-même. Tous les animaux protestèrent. Hein. Le coq répondit. Eh oui, je suis le seul à m'être levé tôt pour préparer le spectacle. Le mouton soupira. Même ici, c'est truqué. Et la chèvre, en haussant la tête, ajouta. En tout cas, qu'il gagne ou non, tout le monde sait que je suis la star du village. Le soleil se coucha sur la place animée. Les rires résonnaient encore, pendant que le mouton et la chèvre se chamaillaient gentiment en rentrant à l'étable. Leur dispute fit rire tout le village pendant plusieurs jours car ici, même les animaux savent que la beauté, au fond, c'est d'avoir le courage de rire de soi-même. Chèvre à nos moutons titre, le mariage raté de la chèvre et du mouton. Dans le petit village de Bout d'Épée, tout le monde parlait d'une nouvelle incroyable. Le mouton voulait se marier avec la chèvre. Oui, tu as bien entendu. Depuis quelque temps, le mouton rôdait souvent près de la case du vieux berger, juste pour admirer la belle chèvre blanche qui s'y trouvait. Il la regardait brouter, grimper sur les pierres, et même discuter avec les poules comme si elle était la reine du village. Un matin, il prit son courage à deux sabots et alla la voir. « Ma chère chèvre, commença-t-il timidement, je t'observe depuis longtemps. Ton élégance, ta façon de mâcher lentement les feuilles. Je crois que je suis amoureux. » La chèvre éclata de rire. Amoureux, toi? Avec ta laine toute boueuse? Tu es doux, oui, mais pas pour moi. Le mouton insista. Donne-moi une chance. Je suis sérieux. On pourrait se marier, faire un beau couple du village. Toi qui grimpes sur les collines, moi qui broute dans les plaines, ensemble, on couvrira tout le terrain. La chèvre, amusée, répondit. MMMH, intéressant. Mais tu es sûr que tu supporteras ma façon de grimper partout? Moi, je ne reste jamais tranquille. Et moi, dit le mouton fièrement, je suis patient. Regarde ma laine, je supporte même les coups de pluie. Alors, ils décidèrent d'aller voir le chef du village pour officialiser leur union. Tout le village s'attroupa, curieux. Le chef, un vieil homme sage, les regarda longuement, la pipe à la bouche. Une chèvre et un mouton? Vous êtes sûr de ce mariage? Oui, chef, cria le mouton. Pourquoi pas? Ajouta la chèvre en haussant la tête. Le chef soupira. Vous êtes bien courageux, mais réfléchissez. Vous ne mangez pas la même herbe, vous ne dormez pas au même endroit, et surtout, vous ne bêlez pas pareil. Les villageois éclatèrent de rire. Mais le mouton insista encore. L'amour n'a pas besoin de bêlement, chef. Alors,
le chef accepta d'organiser la cérémonie. Le tambour retentit, les poules chantaient, et même le chien avait mis son plus beau collier. Mais au moment de dire oui, la chèvre recula soudainement. « Attends un peu. Tu as dit que tu bavais quand tu es stressé ? » « Oui, mais c'est naturel, » répondit le mouton. « Alors non. Je ne veux pas d'un mari qui bave sur ma robe le jour du mariage. » Le mouton resta figé. Le chef, amusé, leva les bras au ciel. Le mariage est annulé. Le mouton partit, triste, mais pas pour longtemps. En rentrant, il croisa une belle brebis qui lui lança un clin d'œil. Il sourit. Finalement, les mariages de même laine, c'est plus simple. Et la chèvre, de son côté, grimpa sur la colline et cria. « Je préfère être seule et libre que mariée à un mouton mouillé. » Tout le village éclata de rire. Le chef conclut. Voilà une leçon. L'amour, c'est beau. Mais mieux vaut bien choisir la taille de ses sabots avant de sauter dedans. Chèvre-mouton titre, le pari du saut. Dans le petit village de Kodjovi, tous les animaux se connaissaient. La chèvre et le mouton, en particulier, étaient les stars de la colline. La chèvre, vive et agile, grimpait partout avec une confiance incroyable. Le mouton, lui, était tout en laine et en dignité, mais un peu maladroit. Un matin ensoleillé, alors que les enfants du village jouaient autour du pré, la chèvre lança un défi. « Ah, mouton! Je parie que je peux sauter plus haut que toi. » Le mouton la regarda, surpris. « Plus haut que moi ? Mais je suis fort et agile, tu verras. » Les enfants s'attroupèrent, excités. Le vieux coq du village, qui adorait les spectacles, grimpa sur une pierre et annonça. « Très bien, mes chers amis, le pari du saut commence. » La chèvre, confiante, s'élança sur la plus haute pierre du pré. Elle prit son élan, bondit, et atterrit avec grâce sur la branche d'un arbre bas. Les enfants applaudirent. « Facile, dit-elle en riant. « Maintenant, à toi, mouton. » Le mouton inspira profondément et courut vers la pierre la plus proche. Il sauta, et resta collé au sol, la laine tout ébouriffée, comme si la gravité le tenait prisonnier. « Oh non !» dit-il en se relevant, honteux. « Ta laine est trop légère, la mienne me pèse. » La chèvre éclata de rire. « Eh bien, mon cher mouton, tu es certainement le roi du pré, mais pas le roi du saut. » Le mouton, vexé mais déterminé, réfléchit à un plan. Il alla chercher une branche et tenta de se lancer comme la chèvre. Mais la branche se cassa sous son poids et il atterrit dans la boue. Les enfants éclatèrent de rire, et même le coq hocha la tête. Pas mal, mais ça ne vaut pas le saut de la chèvre. Pourtant, le mouton n'abandonna pas. Il s'approcha de la chèvre et murmura. « Très bien, tu as gagné le saut. Mais souviens-toi, un vrai défi n'est pas toujours celui qu'on voit. » La chèvre, curieuse, le regarda. « Quoi ? Tu veux dire ? » « Oui, » dit le mouton avec un sourire malin. « La prochaine fois, je parie que je te ferai courir dans tout le village pour attraper de l'herbe fraîche. Là, on verra qui est vraiment rapide. » La chèvre rit et accepta le défi, sachant très bien qu'elle aimait courir autant qu'elle aimait sauter. Les enfants applaudirent et crièrent. « Vive la chèvre! Vive le mouton !» Et tandis que le soleil descendait derrière les collines, le mouton et la chèvre se chamaillaient gentiment, préparant déjà le prochain défi. Les villageois, eux, savaient une chose. Entre la chèvre et le mouton, il y aurait toujours des défis et des rires, car la vraie compétition, ce n'était pas de sauter plus haut, mais de partager des moments joyeux avec tout le village. Le vieux coq conclut. Et voilà, mes amis. Que ce soit un saut ou une course, ce qui compte, c'est de rire ensemble. Ainsi, la colline de Kodjovi résonna encore longtemps des rires des enfants et des bêlements amusés du mouton, et des petits sauts fiers de la chèvre. Chèvre nuage pluvieux mouton titre, la pluie du soir. C'était une fin d'après-midi tranquille dans le petit village de Togoville. Les enfants rentraient de l'école en courant dans la poussière, les femmes revenaient du marché avec des paniers débordants de fruits et de légumes, et les animaux de la ferme commençaient à chercher un abri avant la tombée de la nuit. La chèvre et le mouton, qui avaient l'habitude de se chamailler gentiment, broutaient dans le pré lorsque de gros nuages gris apparurent à l'horizon. Le vent se leva doucement, et les premières gouttes de pluie tombèrent sur les feuilles des arbres et sur la terre rouge du village. La chèvre, toujours pleine d'énergie, leva la tête et dit « Oh, regarde le ciel. Une belle pluie pour laver tout ce pré. Je vais sauter partout et m'amuser. » Le mouton, lui, frissonnait déjà, sa laine épaisse et humide commençant à le peser. « Brr, dit-il, je déteste la pluie. Elle trempe ma laine et me fait frissonner. » La chèvre éclata de rire. « Pourquoi tu trembles comme ça? Tu as de la laine, non? Moi, je suis libre, et je danse sous la pluie. » Le mouton soupira et secoua sa laine. « Libre? Moi, je suis juste mouillé. Regarde-moi, je ressemble à un gros nuage sale. » La chèvre, malicieuse,
s'élança sur une pierre et fit un petit saut. Les gouttes d'eau éclaboussèrent autour d'elle comme une pluie d'argent. « Allez, mouton, viens danser !» cria-t-elle. Le mouton tenta de suivre, mais chaque pas le faisait glisser dans la boue. « Ah !» cria-t-il en perdant l'équilibre, « je crois que je vais fondre dans ce pré. » Les enfants qui passaient par là éclatèrent de rire en voyant le mouton se relever, couvert de boue et de feuilles collées dans sa laine. La chèvre, amusée, s'approcha de lui et dit en riant. « Tu devrais être content, au moins tu as une coiffure naturelle. » Le mouton grogna. « Natural ? Mon cher, ça ressemble à une catastrophe. Et toi, tu es fier de sauter partout alors que moi, je me noie dans ma laine. » À ce moment-là, le vieux coq du village passa en chantant et s'arrêta pour observer la scène. « Ah, vous deux !» dit-il en hochant la tête. « Toujours à vous chamailler, même sous la pluie. Mais souvenez-vous, une vraie amitié, c'est de partager les moments heureux et les moments trempés. » La chèvre, en sautant dans une flaque, éclaboussa le mouton une dernière fois. « Allez, mouton, souris !» cria-t-elle. « Même sous la pluie, nous sommes les stars du pré. » Le mouton, bien qu'humide et tremblant, ne put s'empêcher de sourire. « D'accord, d'accord, tu gagnes cette fois. Mais attends-toi à ce que je prépare ma revanche quand il fera sec. » Et tandis que le soleil disparaissait derrière les collines et que la pluie tombait doucement, le mouton et la chèvre continuèrent à courir et sauter dans le pré. Les rires et les bêlements amusés résonnaient dans tout le village, prouvant à tous que parfois, même la pluie peut devenir un terrain de jeu, quand on sait s'amuser ensemble. Chèvre-mouton titre, le voleur d'herbe. Dans le petit village de Boulomé, la vie était simple et rythmée par les saisons. Les enfants jouaient dans les champs, les femmes rentraient du marché avec des paniers de mangues et de bananes, et les animaux de la ferme vivaient leurs petites aventures quotidiennes. Parmi eux, la chèvre et le mouton étaient les meilleurs amis, et parfois les plus grands rivaux. Un après-midi chaud, le mouton broutait tranquillement dans son pré, savourant l'herbe tendre et fraîche. Il levait la tête de temps en temps pour observer la chèvre qui sautait et grimpait partout, l'air fier de sa liberté. Tout semblait calme, jusqu'au moment où le mouton remarqua quelque chose d'étrange. « Ah !» cria-t-il, « qui est en train de manger mon herbe ?» Il se précipita et aperçut la chèvre, la tête plongée dans son pré, bavant de plaisir sur les meilleures touffes. « Quoi ?» s'exclama-t-il. « C'est mon herbe. »« Oh, désolé, » dit la chèvre en relevant la tête. « Mais elle avait l'air bien meilleure de ton côté. » Le mouton plissa les yeux. « Meilleure. C'est exactement mon point. Tu ne peux pas juste venir et manger tout ce que je broute. » La chèvre, malicieuse, s'assit et secoua la tête. « Eh bien, si tu veux, tu peux venir brouter dans mon pré aussi. »« Ton pré ? Mais il n'y a rien là-bas. » Protesta le mouton. La chèvre éclata de rire. « Ah oui ? Je te parie que tu ne trouveras pas mieux que mon herbe sur cette colline. » Le mouton, furieux mais déterminé, se mit à courir derrière elle. La chèvre sautait de pierre en pierre, l'air agile et malicieux, tandis que le mouton tentait de la rattraper, se prenant parfois les sabots dans des racines ou glissant dans la boue. « Tu vois » dit la chèvre en bondissant sur une grande pierre, « tu n'es pas fait pour courir. »« Pas vrai !» grogna le mouton en soufflant, « mais je t'attraperai. » Finalement, ils tombèrent tous les deux dans une flaque de boue, éclaboussant tout autour. Les enfants du village, qui observaient la scène, éclatèrent de rire. Le vieux coq, perché sur une barrière, commenta. « Voilà nos champions. Le mouton qui veut protéger son herbe et la chèvre qui aime tout partager, même en volant un peu. » Le mouton se releva, trempé et couvert de boue, mais il ne pouvait pas s'énerver contre la chèvre, qui sautillait joyeusement. « Bon, » dit-il en grognant mais souriant, « je crois que je vais devoir accepter que tu sois une voleuse professionnelle. » La chèvre lui fit un clin d'œil. « Exactement. Et puis, tu sais quoi ? On pourrait partager l'herbe ensemble, mais seulement si tu promets de courir un peu plus vite la prochaine fois. » Et tandis que le soleil se couchait derrière les collines, les deux amis continuèrent à courir et à broutiller, riant de leur petite querelle. Dans ce village, chacun savait une chose. Même les vols d'herbe peuvent se transformer en moments de plaisir et de rire. Surtout quand c'est la chèvre et le